Con confianza y habla la alcaldesa María Isabel Clímaco Salazar durante el press conference na City Hall antes aga que hindi ay tener grande efecto na ciudad si ay sali aquí el mga soldado americano. Este siguiendo con el pronunciamiento del presidente Rodrigo Duterte de más temprano que quiere él salía aquí na país el mga soldado americano después tiene este cambian palabra con el presidente del Estados Unidos, Barack Obama. Kaya dale lang sila asistensya kanaton durante el siege, dale cuantos mapas. But I think technically, strategically, their involvement is really with the military. Once in a while, they might have socio-civic activities, but it's very, very limited. But regards to the military operations, we do not have really a direct link with the U.S. Armed Forces except through Western Mindanao Command. So if you're asking me if we will, what impact would this be, I don't think there would be really be a very big impact. El alcaldesa ya habla no hay proyecto al mga soldado americano na ciudad este mga tiempo. El solamente proyecto según ya hace el mga soldado americano na ciudad durante el su administración, amo cuando ya manda estos componen con el runway del aeropuerto local del pasado año. Si habla lang to na gobyerno lokal, no hay sila proyecto, el tropa americano, except for that, ya compone sila con el aeropuerto antes. No hay man grande proyecto na ciudad el mga soldado americano, pero i-admitir al alcaldesa kay grande el ayuda tadali el USAID na ciudad de Zamboanga. Conforme estar, tiene pasigun mga proyecto esperanza implementa aquí na ciudad el USAID por medio del diila mga programa Search, MyDef y B-Secure. The U.S. presence in Zamboanga City is realized more with a very active engagement del USAID. Por eso amo kita se sabe luego cosa el dila plano if they will still continue with this. Y habla también la alcaldesa kay no hay el idea kay ta prinsipya yaman pull out el mga soldado americano con di ila mga equipo adentro del Western Mindanao Command. Pero hay precura según él sabe acerca con este asunto y si cosa el presente estado del mga soldado americano na ciudad de Zamboanga. We were together with the Western Mindanao Commander last Tuesday, di aton jefe del Air Force, Navy, and the PNP, no hay man sila kanaton informa acerca de este. So siguro si cosa man el dila mga commitments, it has to be bilaterally between the Armed Forces of the Philippines and the military of the del Estados Unidos. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga.